Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take huhua o te wā ka whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o Te Rōpū Torangapū Māori i Te Waiariki. Tēnā koe e Tawake Heimoa. Tēnā koe Te Manahau. I Whakatāne a Hone Harawira e whakatairanga ake ana i tōna rōpū hou e hoa, kei te wehi koe? Ē, karekau, kei a ia te tikanga, e māmā noa iho ki a ia ki te haere i te mata o te whenua, ka whakaaro ake au, tērā pea kāre he, he take hei whāinga māna kei roto i tōna ake rohe, engari, kei te pai kei a ia tōna tikanga. Hei tā ētahi, ka pakanga a Annette Sykes ki a koe mō te tūru o te waiariki, pēhea ō whakaaro ki tērā? Ka pērā anō hoki, kei a ia te tikanga mō tērā. Ehara i te mea ka titiro au ki te, te tangata, te tāne rānei, te wahine rānei ka noho ki te pakanga mō te tūru nei i tōna mutunga, tērā pea kei te mōhio tonu au ki te katoa, ki, ki a rātou katoa. Ko te mea nui ki a au, ko ngā kaupapa matua ka whaiwhai haeretia e tēnā, e tēnā. Ko tētahi mea ko kite nei au i roto i te whare pāremata, Ā, mēnā ka noho koe hei hoa haere mō te kāwanatanga, tērā pea ka whiwhi i ngā painga. Kāore he take o te noho ki tua o te taiapa, ko tāu noa ake he whiuwhiu kōhatu noa iho. Ā, nō reira, koinei tā mātou e aro nei ki te pikitia nui me kī, ki ngā kaupapa nui e, e pā nei ki a, ki, ki tō tātou iwi. Me whakawhiti atu tāua ki tērā taha o te whare paremata ki te taha āpitihana me Reipa. E hoa te āhua nei ko te whanaungatanga i waenganui i a rātou me te Hāhi Rātana, kua āhua pītawitawi, kua mutu kē rānei? Ehara, tērā pea kua rongo ake i ētahi kōrero e noho taupatupatu nei ngā whakaaro o tētahi ki tētahi. Hoi anō koe i puta te kōrero o tētahi o ngā āpotoro o te Hāhi e mea ana kua whawhati te taura here ki a a Te Hāhi Rātana ki a Reipa, tērā pea me waiho ake mā, mā te rōpū Reipa rāua ko te, te Hāhi Rā, Rātana tērā e kōrero, ā, i tōna mutunga mai, kei roto i te āhuatanga o te hītori ā-pāremata, tērā hononga, ā, hoi anō, ā, e pērā anō hoki te Pāti Māori. Kua ara ake ngā tau tata kua hipa ake, he hītori anō rā tērā. Mm. Tokotoru ngā tāngata kei te rārangi o Reipa nō Te Hāhi Rātana, ka uru rātou ki te Whare Pāremata, engari hoki rānei mō tēnā. Au, e rua nā huarahi hei whāinga mā rātou, tuatahi kia toa ki roto i ngā tūru, ā, mā mātou tēnā e karo, ā, ka mutu kia noho hei, hei, me kī ki runga i te rārangi īngoa, engari ko te mate kē, pēnei tā tētahi o ngā kaikōrero i te ahiahi nei, ā, kai raro rātou e pūtu ana nā runga i te, te whakatau o te rōpū Reipa. Hoi anō, e, waiho ake pea mā, mā rātou tērā e kōrero, ko wai ka hua, ko wai ka mōhio, ā te mutunga pea o te tau pea ka kitea mai ai te, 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 te hua o ngā kōrero nei. Mm. Kia whakawhāiti iho anō wā tāua kōrero ki tō rohe, ki tō tāua rohe o Te Waiariki, te ahurei a Tūhoe, e 40 tau te kaumātua o taua hui iaianei, engari he hui kāmehameha tonu nera. Ehara, he, he hui nui ka hoki, hoki mai a Ngāi Tūhoe, ā, ki roto i ngā whārua, ā, ki te wā kāinga me kī, ā, hei whaiwhai haere i te āhuatanga o te matemateāone, ā, kua tae kē au ki ngā hui, me kī, ki ngā whā tau kua hipa ake me te mīharo anō hoki mō te āhuatanga o te noho tahi a Tūhoe ki te whakanui i a ia anō, ā, kia hoki mai ki te tākaro i ngā tākaro, ā, ki te tohe i ngā tohe, ā, ki te haka i ngā haka. He hui whakaharahara, ehara i te mea ko Ngāi Tūhoe, e pērā anō te āhua, e, a ngā rā whakatā anō hoki kua hui anō a Te Arawa ki te whaiwhai haere i tērā tauira, kaua ki te taumata o Tūhoe i tēnei wā, engari koinei te pai o te aranga, he, he hokinga ā, o tēnā tāngata, o tēnā wahine, o tērā whānau ki tō rātou ake kāinga ki reira whakanui ai i te āhuatanga o te noho ā-Māori nei. Kia ora rawa atu koe e Tūruroa, pai tonu te kōrero ki a koe. Kia ora rā Scotty, hei konā. Tēnā koe.